Сывлӑх сунатӑп эфирта Чӑваш Ен студире Елена Дмитриева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнелекен кӗперпе район аталанӑвӗ те вӑй илӗ. Пӑрачкавсем кӑҫалхи ҫур ҫулти ӗҫ-хӗле сӳтсе яврӗҫ. Ҫулталӑк тухӑҫлӑ пулнӑ. Чӑваш театрӗн артисчӗсем пултарулӑх сезонне пӗтӗмлетрӗҫ. Кашни районтах уяв лаптӑкӗсем пулӗҫ. Тӗп хула администрацийӗнче Шупашкар юбилейӗн программипе паллаштарчӗҫ. Ҫӗршыври чи вӑйлӑ атлетсем тупӑшӗҫ. Чӑваш Енре паян ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫейри ҫӗрмӗш чемпионат уҫӑлать. Пӑрачкав районӗнче кӑҫалхи ултӑ уйӑхри ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Палӑртса хунӑ тӗллевсене мӗнле пурнӑҫа кӗртесси пирки калаҫрӗҫ. Район пурнӑҫӗпе Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин паллашрӗ. Пӑрачкав районӗнче кӑҫал Сӑр юханшывӗ урлӑ каҫмалли кӗпере юсама пуҫланӑ. Ӑна ҫӗнетес ыйту уйрӑмах ҫивӗч пулнӑ. Иртнӗ ҫулсенче кӗперӗн тротуарӗ тӗпренсе ванма пуҫланӑ. Вырӑн-вырӑнпа бетон та ишӗлнӗ. Ҫавӑнпа та кунтан ҫынсене ҫуран ҫӳреме чарнӑ. Транспорт валли те пӗр йӗр кӑна хӑварнӑ. Кӗпер ҫинчи машинсен пӗр харӑс йывӑрӑшӗ вунӑ тоннӑран ытла пулмалла мар. Кӑҫал Сӑр юханшывӗ урлӑ каҫмалли кӗперӗн никӗсӗпе тӗрев юписене кӑна ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе 27 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫсене ҫитес уйӑхра туса пӗтермелле. Кӗперӗн пӗтӗмӗшле реконструкцине килес ҫул юсав ӗҫӗсен иккӗмӗш тапхӑрӗнче туса пӗтермелле. Объектра строительсен виҫӗ бригади тӑрӑшать. Пурте ытти регионсенчи ҫакӑн пек ӗҫре опыт илнӗскерсем. Юсав мӗнле пынипе Иван Моторин паллашрӗ. Кунта вӑй хуракансемпе калаҫрӗ. Тимӗр-бетон каҫӑва тӗпрен ҫӗнетме пӗтӗмпе 195 миллион тенкӗ усӑ курма палӑртнӑ. Халӗ халӑха вӑхӑтлӑх чӑрмава ӑнланма ыйтаҫҫӗ. Йывӑр кӗме юрамасть, и халӗ подрядчик ыйтать, чтобы весне тата каҫармалла виҫӗ тоннӑччен, халь вуннӑ тонна, виҫӗ тоннӑччен каҫармалла ыйтаҫҫӗ. Объявление параҫҫӗ, газет ҫине ҫыраҫҫӗ, интернет витӗр каласа пӗлтереҫҫӗ те виҫӗ тонна тӑваҫҫӗ. Халӑх патне информацине ҫитернӗ. Шкул автобусӗсене, скорый помощь, васкавлӑ иртсе каймаллисене иртсе ирттерсе яраҫҫӗ. Вӗсен пулать возможность иртсе кайма. Район ӗҫ-хӗлне Пӑрачкав администрацийӗнчи канашлура пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта ку тӑрӑхра ултӑ инвестици проектне пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫулсене малалла юсаҫҫӗ, шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Ку тӗллевпе 28 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Каяшсене уҫлакан станцире те юсав палӑртнӑ. Районта кӑҫал экономика кӑтартӑвӗ те кӑштах лайӑхланнӑ, ҫавах та ҫитменлӗхсем ытларах. Уйрӑмах ял хуҫалӑхӗнчи йывӑр лару-тӑру. Ӗнесем лейкозпа чирленине пула мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ 7% ытла чакнӑ. Ҫавна май сӗт 11% сахалрах сунӑ. Ялсенче ӗҫсӗррисен шучӗ нумайланнӑ. Ҫын йышӗ вара чаксах пырать. Кӑҫал районта утӑ уйӑхӗ тӗлне 30 ача ҫуралнӑ пулсан вилнисем 106-ӑн. Ҫын сахалланнипех Пӑрачкавра кӗҫех автостанци ӗҫлеме чарӑнмалла. Район халӑхне ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерес шанӑҫа Китай инвесторӗсем параҫҫӗ. Усӑсӑр выртнӑ ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме тата агропромышленноҫ комплексне тумашкӑн паянхи кунччен вӗсем 800 миллион тенкӗ инвестици хывнӑ. Иван Моторин сӑмахӗпе, кунти 5000 гектар ҫӗре ӗҫе кӗртнӗ хыҫҫӑн аякран килнӗ хӑнасем Ҫӗмӗрле районӗнчи тепӗр 2000 гектар ҫӗр ҫинче ӗҫлеме пуҫласшӑн. Халӗ документ хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов. Пӑрачкавра ҫавӑн пекех Таса шыв федераци программипе ӗҫлеҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн район центрӗнчи шыв тытӑмне тӗпрен улӑштараҫҫӗ. Пӑрачкавсене ҫывӑх вӑхӑтра мӗнле ҫӗнӗлӗх кӗтет? Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Пӑрачкав, кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ микрорайонӗ. Кунта пурӑнакансем патне ҫут ҫанталӑк ырлӑхӗ вунӑ ҫул каяллах ҫитнӗ. Патшалӑх программипе усӑ курса харӑсах темиҫе урамра мӗнпур коммуникаци тытӑмне улӑштарнӑ. Ҫавӑнпа та уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакансем патне таса шыв килет. Анчах та район центрӗнче лару-тӑру пур ҫӗртре те пӗрешкел мар. Ульянов урамӗнчи ҫуртсенче, сӑмахран, тутӑх шыв юхать. Ҫакӑ пӑрӑхсем кивелнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫынсен фильтрпа усӑ курма тивет. Ку коммуникаци тытӑмне Пӑрачкавра ҫирӗмӗш ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче хута янӑ. Халӗ ӑна тӗпрен юсама вӑхӑт ҫитнӗ. 2019 ҫулта ӗҫлеме палӑртнӑ ӗҫсене. пурнӑҫлама Раҫҫей бюджетӗнчен тата Чӑваш Республики бюджетӗнчен 58 миллиона яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама уже ӗҫлекен организацине паллӑ тунӑ. Вӑл пулать пирӗн ООО СК «Волга». Ҫак кунсенче ӗҫсене пуҫламалла. Халь пырать подрядчиксен хатӗрлев ӗҫӗсем. Шутлатпӑр, вӗсем ҫак уйӑх вӗҫӗнче пуҫламалла. Иртнӗ ҫулсенче пӑрачкавсем шывра тимӗр нумай пулнипе нушаланнӑ. Ҫакна тӗпе хурса кунта пӗлтӗр ҫӗнӗ станци хӑпартнӑ. Халӗ шыва темиҫе тапхӑрпа тасатаҫҫӗ. Шыв халӗ скважинӑран килсе Сарпен-А хутӑшлӗ пичкесене каять. Унтан ӑна ультрафиолетпа тасатаҫҫӗ. Башньӑна тап-таса та тӑрӑ шыв тулать. Анчах та тутӑхнӑ пӑрӑхсене пула ҫынсем патне вӑл пӑтранчӑк ҫитет, пӗлтерчӗ Пӑрачкаври коммуналлӑ хуҫалӑх ертӳҫи Николай Веденин. Шыв ыйтӑвӗ кунта 2016 ҫулта уйрӑмах ҫивӗчленнӗ. Ҫитменлӗхе пӗтерме влаҫсем виҫӗ тапхӑрпа ӗҫ тума палӑртнӑ. Пӗрремӗшӗнче ҫӗнӗ станцие хӑпартнипе пӗрлех пӑрӑхсене икӗ ҫухрӑм тӑршшӗ улӑштарнӑ. Ҫакӑн валли 27 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Планпа 32 урамра тата 27 ҫухрӑм пӑрӑх ҫӗнетмелле. Ку тӗлӗшпе тепӗр 65 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ӗҫ кал-кал пырсан пӑрачкавсем ҫитес ҫул таса шыв ырлӑхне туйса илмелле. Хальхи вӑхӑтра вырӑнти влаҫ тепӗр проект хатӗрлет. Вӑл скважинӑпа станцие ҫыхӑнтаракан тытӑма улӑштарма пулӑшмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин. Кабинӑра ларса пынӑ тӑватӑ ҫулти ачине асӑрхамасӑр прицеп турти ҫине ӳкернӗшӗн тракториста ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Ҫак инкекпе ҫыхӑннӑ уголовлӑ ӗҫе Вӑрнар районӗн прокуратури суда ярса панӑ. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, 2019 ҫулхи май уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Вӑрнар районӗнче айӑпланакан Беларусь трактор кабининче ҫынсене лартса ҫӳреме юраманнине пӗлсе, анчах та ҫак йӗркесене пӑхӑнмасӑр хӑйӗн тӑватӑ ҫулхи ачипе тракторпа пынӑ. Трактор тӑвалла хӑпарнӑ чухне айӑпланаканӑн ачи кабинӑн хыҫалти кантӑккинчен прицепӑн дышли ҫине тухса ӳкнӗ. Ачана тӳрех реанимацине илсе кайнӑ, анчах та вӑл сурансенчен нумай пулмасть вилсе кайнӑ. Инкекӗн тӗп сӑлтавӗ – хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманни. Следстви комитетӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, арҫынна асӑрханмасӑр ҫынна вӗлернӗшӗн статьяпа айӑплаҫҫӗ. Ӑна икӗ ҫултаран ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Халӗ хурлӑхлӑ хыпар. Ҫыравҫӑ, журналист, СССР писательсен союзӗн членӗ, Чӑваш тата Раҫҫей патшалӑх премийӗсен лауреачӗ Аристарх Дмитриев пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Аристарх Иванович Етӗрне районӗнчи Улӑх Шӑмат ялӗнче 1940-мӗш ҫулта ҫуралнӑ. Горький ячӗллӗ литература институтӗнчен вӗренсе тухнӑ. Ҫамрӑк коммунист хаҫатра пай пуҫлӑхӗ яваплӑ секретарь пулнӑ. Тӗрлӗ вӑхӑтра Чӑваш кӗнеке издательствин редакторӗнче, тӗп редакторта ӗҫленӗ. 1975-мӗш, 84-мӗш ҫулсенче унӑн пултарулӑхӗ Советская Чувашия хаҫатпа тата Лик Чувашия журналпа ҫыхӑннӑ. Ялав издани яваплӑ секретарӗнче, редактор ҫумӗнче те чылай хушӑ тӑрӑшнӑ вӑл. Аристарх Иванович Библин чӑвашла ҫӗнӗ куҫарӑвӗн тӑлмачӗсенчен пӗри тата редакторӗ. Вӑлах Улӑп халапа вырӑсла куҫарнӑ, ҫавӑн пекех Ҫеҫпӗл Мишшин, Ухсай Яковӗн, Юрий Сементерӗн хайлавӗсене куҫарнӑ. Аристарх Дмитриевпа паян Шупашкарта 11 сехетрен пуҫласа 12-ччен Мускав проспектӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра сывпуллашаҫҫӗ. Чӑваш академи драма театрӗнче ҫӗр те пӗрремӗш сезон вӗҫленчӗ. Театр ҫулталӑкӗпе усӑ курса республикӑмӑрти чи аслӑ та хисеплӗ ушкӑн репертуарне ҫӗнӗ те хӑйне евӗрлӗ хайлавсемпе пуянлатрӗ. Пултарулӑх ӗҫӗ мӗнлерех пулса пыни тата малашлӑх пирки артистсемпе театр ӗҫченӗсем яланхи пекех анлӑ пухура сӳтсе яврӗҫ. Пухӑва театр директорӗ Юрий Владимиров пуҫларӗ. Хӑйӗн сӑмахӗнче вӑл сезон анлӑ юсавпа пӗр килни, ҫавӑнпа ӗҫ кӑткӑсланни пирки палӑртрӗ. Ҫавах та пултарулӑх хавалне ҫакӑ пырса тивмен. Палӑртнӑ тӗллевсене театр ушкӑнӗ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ. Кашни ҫул пекех иртнӗ сезонра та пилӗк ҫӗнӗ спектакль кӑларнӑ сцена ҫине. Паллӑ артистсен юбилейӗсене сумлӑ та илемлӗ ирттернӗ. Пултарулӑхра ҫитӗнӳсем тунисене Хисеп хучӗсем парса хавхалантарчӗҫ. Театрӑн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев пухӑннисене халӑха юрӑхлӑ пулас тесе вӑй хунӑшӑн чунтан тав турӗ. Хальхи вӑхӑтри йывӑрлӑхсем пирки те тӗплӗн калаҫрӗ вӑл. Республикӑра паян профессиллӗ драматургсем ҫук. Урӑх ҫӗрте тӑрӑшса пуш вӑхӑтра пьесӑсем ҫыракансемпе ӗҫлеме тивет терӗ. Уншӑн та вӗсене тӗп режиссер чунтан тав турӗ. Ну, паллах, чӑваш драматургсен пьесисене кӗтетпӗр. Яланхи пекех тивӗҫтереймеҫҫӗ вӗсен шучӗпе. Ҫук, ҫук тепӗр. Культура министерствинчен те ыйтатпӑр, конкурс туса пар-ха чӑваш драматургсен пьесисен конкурсне кӑҫал та ыйтатпӑр ӗнтӗ. Чӑваш классикӗсемпе ӗҫленисӗр пуҫне эпир хамӑр хальхи вӑхӑтри ҫыракансен пьесисене лартма тӑрӑшатпӑр. Ку енӗпе пире Владислав Николаев «Чухӑн Ванька авланать, кай-кай-кай» ятлӑ спектакль кӑларма пулӑшрӗ. Аншлаг тӗлӗнмелле пулчӗ, эпир, паллах, кӗтсе илмен. Ҫапах та ҫыравҫӑ пултарулӑхӗ, артистсен пултарулӑхӗ хӑйӗн ӗҫне турах. Иртнӗ сезонти спектакльсенче ҫавӑн пекех Александр Кӑлканӑн «Анисса» тата Петр Осиповӑн «Сурхури сӑрине» аса илчӗҫ. Иккӗшне те Наталья Сергеева лартнӑ. Чӑваш классикӗ Петр Николаевич Осиповӑн «Ылханлӑ йӑх» пьеси тӑрӑх «Сурхури сӑри» ятлӑ спектакль кӑлартӑм сезон хупнӑ ҫӗре. Петр Николаевич Осипов Максим Кошкинский пекех питӗ нумай вӑй хунӑ чӑваш театрне аталантарас тесе. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫулне вӑл ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитет, ҫавна халаллас терӗмӗр. Куракансемпе сывпуллашрӑмӑр. Сурхури сӑри ятлӑ спектакльпе питӗ йышлӑ пулчӗ халӑх. Ҫав тери чунтан лайӑх пӑхса, тав туса уйрӑлтӑмӑр кураканпа. Ҫӗнӗ сезона та театрта ытларах классикӑпа ҫыхӑнтараҫҫӗ. Наталья Сергеева Николай Терентьевӑн аллӑмӗш ҫулсенче халӑха питӗ кӑмӑллӑ пулнӑ «Мӗн-ши вӑл телей» пьесине лартма хатӗрленет. Репетицисене пуҫланӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Яков Ухсайӑн «Шуйттан чури» пьесипе. Ну, паллах, хумхантарать ку ӗҫ, ҫав тери йывӑр ӗҫ. Чӑваш академи театрӗн анонсӗсенче Чехов ячӗ те тухнӑ. 100 ҫул Чехов чӑваш сцени ҫинче пулман. 1919 ҫулта лартнӑ та пӗр пайлӑ пьесисене. Унтан вара Чехова пирӗн Чӑваш академи драма театрӗнче лартман. Юбилей хӑйне майлӑ. Ҫавӑнпа та халь Чайка. Ячӗ ун Чайка Чарлан темскер чӑвашла питех янрамасть, хитре мар. Ятне патӑмӑр пилӗк пӑтлӑ юрату. Кӑна шутласа кӑларман. Хӑй вӑл ҫавӑн пек издатель пулнӑ Субботин, ун ҫывӑх тусех пулнӑ ӗнтӗ, вӑл писатель те пулмалла-ха. Ун патне ҫырӑвӗнче ҫавӑн пек каланӑ вӑл. Пьеса ҫырма пуҫларӑм, унта ҫавӑн чухлӗ сӑнарсем, ӑҫта пулса иртет, мӗн пулса иртет, вӗҫӗнче калать, в пьесе «Пять пудов любви» тет. Вырӑс классикӗн тӗнчипех пыракан пьесисем 80-мӗш ҫулсенче ҫамрӑксен театрӗнче кил вырӑнӗ тупнӑччӗ. Малтан Иосиф Дмитриев режиссер «Чайкӑна» тӑлӑха юлнисем ятпа лартнӑччӗ. Каярахпа Чеховӑн виҫӗ пӗртӑван хӗрӗсене Оринов та ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑччӗ. Пурте вӗсем чӑваш театр ӳнерӗн хӑйне евӗрлӗ Чехов тапхӑрӗ пулнӑ. Чайкӑна академи театрӗнче лартас тени паллах куракансене ҫав тери савӑнтарать. Танлаштарса пӑхмалӑх та кӑсӑклӑ пулӗ. Театрӑн тӗллевӗ ӗнтӗ вӑл лайӑххине кӑтартасси, йыхӑрасси ӗнтӗ, кӑтартасси мар. Япӑххине те паллах кӑтартмалла. Ҫавӑнпа та ҫак тивӗҫе, хамӑрӑн тивӗҫе пурнӑҫларӑмӑр пуль тесе шутлап. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Вадим Владимиров. Тӗп хула уявӗ тӗлне мӗнле социаллӑ объектсем хута ярӗҫ тата хӑш садикри ачасене турист пулма вӗрентеҫҫӗ? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Новая фотостудия «Фотограф». Принимаем заказы на работу фотографов на вашей свадьбе. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф» – ваши лучшие воспоминания. Чебоксарский завод силовых агрегатов примет на работу операторов станков с программным управлением. Телефон 20 39 38. Ярмарка камчатской рыбы с 24 по 28 июля. МТВ-центр. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе «Волга-Сити» на улице Афанасьева. Звоните 277 558. Чуваш пчелоагентство приглашает на ярмарку-продажу широкого ассортимента продукции чувашских пчеловодов. Тӗп хула ҫуралнӑ кунне паллӑ тума хатӗрленет. Уяв программи ҫурла уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшпе вунсаккӑрмӗшӗнче спорт ӑмӑртӑвӗсенчен пуҫланать. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ интерактивлӑ лаптӑк ӗҫлӗ. Хула ҫыннисене кӑҫал мӗн ҫӗнни кӗтет кун пирки пресс-конференцире каласа кӑтартрӗҫ. Хулан ҫуралнӑ кунне ҫурла уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Вунсаккӑрмӗшӗнче Шупашкар чӑн-чӑн уяв лапамӗ пулса тӑрӗ. Кашни районтах ятарлӑ лаптӑксем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Унта кашни хутшӑнма пултарать. Ҫавӑн пекех эрне тӑршшӗпе хула ҫыннисене парнесем кӗтӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче харӑсах икӗ объекта хута яраҫҫӗ. Садовый микрорайонта 240 ача вырнаҫмалӑх садик уҫӑлать. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче 61-мӗш шкулӑн иккӗмӗш корпусне юсаса пӗтереҫҫӗ. Пӗлӳ ҫуртне йӗркене кӗртме 90 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пӗрремӗш хут пӗрлӗхлӗ акци иртет. Хулара пурӑнакансем палӑксемпе асӑну хӑмисем умне чечек ҫыххисем хурӗҫ. Уяв вӑхӑтӗнче тата нумай кӑсӑкли пулать. Кун пирки хамӑрӑн малашнехи кӑларӑмсенче каласа кӑтартӑпӑр. Шупашкарти Соляной микрорайонта нумаях пулмасть уҫӑлнӑ 128-мӗш ача садӗнче Туристенок 2019 слет иртрӗ. Ҫак учрежденире шкул ҫулне ҫитменнисене ытларах краеведени тата туризм енӗпе аталантарассипе ӗҫлеҫҫӗ. Хальхинче ачасене вӑрмана кайнӑ чух мӗн илмеллине, пӑтӑрмах сиксе тухсан мӗн тумаллине ӑнлантарса пачӗҫ. Кун пек ӗҫ-пуҫа садикре пӗрремӗш хут йӗркелерӗҫ. Туризм слечӗ ачасемшӗн питӗ усӑллӑ пулмалла. Ара, кунта садике ҫӳрекенсем чылай ҫӗннине пӗлеҫҫӗ. Похода кайма тухсан кутамккана мӗн хумаллине ӑнлантарас тесе конкурс ирттерчӗҫ. Сӗтел ҫинче тем те выртать. Вӑрманта кирлӗ пулакан япаласене кӑна суйламалла пулчӗ ачасен. А кружка? Да. А ложка? Да. Ой, а сгущенка? Да. Вӑрманта е ҫырма-ҫатраллӑ вырӑнта йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Шыв урлӑ каҫмалла е йывӑҫ ҫине хӑпармалла. Ҫавӑнпа кӗлетке ҫирӗп пулни пӗлтерӗшлӗ. Ҫакӑн валли ятарлӑ хӑнӑхтарусем турӗҫ. Слета пилӗк-ҫичӗ ҫулти ачасем хутшӑнчӗҫ. Васкавлӑ пулӑшу кӳме пӗчӗкренех вӗрентмелле тесе шутлаҫҫӗ садикре. Ҫакӑ кирлӗ пулмасан та мӗн ӑша хывни ӗмӗрӗпех асра юлӗ. Ачасем пуканесем ҫинче суранланнӑ ал-урана бинтпа ҫыхма хӑнӑхрӗҫ. Вӑрмана похода кайсан палаткӑсӑр епле? Ӑна пӗрле илсе кайни ҫур ӗҫ. Тӗрӗс пуҫтарса ҫирӗплетесси пӗлтерӗшлӗ. Унсӑрӑн вӑл тайӑлма е ҫилпе вӗҫсе кайма пултарать. Кашни ӗҫе шӑпӑрлансем хастар хутшӑнчӗҫ. Пире садикре питӗ килӗшет. Кунта килти пекех туйӑнать. Воспитательсем лайӑх. Кун пек мероприятие савӑнса хутшӑнатпӑр. Паян эпир чупрӑмӑр, вылярӑмӑр, савӑнтӑмӑр. Ытти садике ҫӳрекен ачасемпе паллашрӑмӑр, туслашрӑмӑр вӗсемпе. Похода кайсан ҫут ҫанталӑка сиен кӳмелле маррине кашнин асра тытмалла. Хӑйсен хыҫҫӑн таса та тирпейлӗ вырӑн хӑвармаллине ӑнлантарчӗҫ ачасене. Паллах, вӑйӑ урлӑ. Кашни ҫулах ӗнтӗ эпир малалла туристический слет ачасене йӗркелеме тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем ачасене ачасен тавра курӑмне аслӑлатаҫҫӗ, сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ тата вӗсен чӑвашсен ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленсе юратма вӗрентет. Ачасене саламлама Валентина Егорова Олимп чемпионӗ те ҫитрӗ. Вӑл садике ҫӳрекенсене ырӑ тата усӑллӑ ӗҫ тума ӳркенмелле маррине ӑнлантарчӗ. Яланах хастар пулни кӑна ҫитӗнӳ патне илсе ҫитерет, терӗ. Спортпа туслашма сӗнесшӗн. Спортсменсем тухаҫҫӗ ҫак садикранах. Ачаран выляса, чупса пурӑнсассӑн ҫавӑнтан тухать те ӗнтӗ спорт, спортсменсем тухаҫҫӗ. Эп ялта ҫуралса ӳснӗ хӗрача, ҫавӑнпа ялта ӗҫе хӑнӑхтарнӑ пире. Шкулта вӗреннӗ чух спортпа питӗ туслашнӑ. Ҫавӑнпа та спорт енне кайма тӳр килчӗ мана. Тӗлпулусем кирлӗ, калаҫса, ӑнлантарса парсассӑн вӗсем спорт енне туртӑнма пуҫлаҫҫӗ. Шкул ҫулне ҫитменнисем пурнӑҫра кирлӗ пулакан пӗлӳпе пуянланчӗҫ тата ытти садике ҫӳрекенсемпе паллашрӗҫ. Сӑмахран, хальхинче слета 128-мӗш, 129-мӗш тата 132-мӗш учреждение ҫӳрекенсем хутшӑнчӗҫ. Малашне кунта хулари ытти садиксене явӑҫтарма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев. Паян Олимпийский стадионта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Пӗтӗм Раҫҫейри ҫӗрмӗш чемпионат пуҫланать. Ҫуллахи чи пысӑк спорт уявӗ умӗн пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӑмӑрту иртекен объектсенче пулса курчӗ. Олимпийский стадион Раҫҫей чемпионатне ҫиччӗмӗш хут йышӑнать. Кунта наци первенствине кашни ҫулах тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал та объектсене вӑхӑтра туса пӗтернӗ, вӗсем хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтереҫҫӗ. Спортсменсем ҫӗнӗ ҫул пахалӑхне туйма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Республика ушкӑнӗн тренерӗ Алексей Прокопьев каланӑ тӑрӑх, пирӗн атлетсем ӑмӑртӑва хатӗр. Пӗтӗмпе Чӑваш Ен чысне ҫирӗмикӗ спортсмен хӳтӗлет. Чемпионатра ҫӑраллӑ тӳре ӗҫлет. Вӗсем тӗнче категориллӗ судья Елена Орлова патӗнчи икӗ кунхи семинарта хӑйсен ӑсталӑхне туптанӑ. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, Раҫҫей чемпионачӗ паян савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура вунпилӗк сехет те 30 минутра уҫӑлать. Пӗрремӗш старта вунӑ сехет те 20 минутра хӗрарӑмсем тухаҫҫӗ. Малалла ҫанталӑк ҫинчен эпӗ вара сывпуллашатӑп эфирта тӗл пуличчен.